warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Feby Biola dari kelas 12 LK2. Di sini saya akan melakukan tindakan relaksasi napas dalam dan juga batuk efektif kepada Nyonya R yang berusia 25 tahun. Saya sudah mengkaji diri, saya sudah mengkaji data pasien, dan saya juga sudah menyiapkan alat. Di sini alatnya ada baki yang berisi hand sanitizer, ada kop, ada buka, ada gelas yang berisi air hangat, dan juga ada kom yang berisi handscoon. Di sebelah sini ada handuk kecil dan juga ada apron. Yang terakhir ada perlak yang dialasi dengan handuk kecil. Selanjutnya saya akan mencuci tangan. Selanjutnya saya siap bertemu dengan pasien. Terima kasih. Permisi Ibu, selamat pagi. Apakah benar ini dengan Ibu Risma? Benar. Boleh saya perkenalan tanya Ibu? Ibu bisa sebutkan nama dan tanggal lahir Ibu? 25 tahun. Baik, ini dengan Ibu Risma yang berusia 25 tahun. Sebelumnya apakah Ibu sudah kenal dengan saya? Baik Ibu, perkenalkan saya Perawat Feby. Hari ini saya bertugas pada si pagi dari pukul 7 sampai 2 siang nanti. Jadi jika Ibu membutuhkan bantuan saya, Ibu bisa memanggil saya di ruang keperawatan atau Ibu bisa memencet bel yang ada di samping tempat tidur Ibu ya Bu. Sebelumnya apakah Ibu sudah tahu tujuan saya kesini untuk apa? Baik Ibu, tujuan saya kesini untuk membantu Ibu melakukan teknik relaksasi napas dalam dan juga batuk efektif. Tindakan ini bertujuan untuk memperlancarkan pernapasan Ibu dan juga untuk membantu Ibu mengeluarkan dahak Ibu ya. Kemarin katanya Ibu mengeluh katanya tenggorokannya sakit ya Bu ya, dan ada dahaknya ya Bu ya, jadi susah keluar. Nah, jadi saya akan membantu Ibu untuk mengeluarkan dahaknya ya Bu ya. Baik Ibu, waktu tindakannya sekitar 10-15 menit. Tindakannya akan dilakukan di sini ya Bu ya, di tempat tidur. Apakah Ibu bersedia? Bersedia. Baik, jika Ibu sudah bersedia, saya permisi untuk mengambil alatnya terlebih dahulu. Kurang lebih waktunya 5 menit ya Bu ya. Baik Ibu, saya permisi dulu ya Bu ya. Sudah jelas belum? Iya. Napas dalam Ibu Boleh napas susah. dalam. Nanti kalau saya bilang 1, 2, 3 ikutan. Ini apa namanya? Ini mah ya Bu. Baik Ibu, sesuai kontrak waktu kita tadi, tindakannya bisa saya mulai. Sebelumnya izinkan saya untuk memakai alat pelindung diri terlebih dahulu ya Bu ya. Tahan dulu. Nggak usah gitu ya. Ini aja. Ini kan gini aja. Bu. Ya. Minum dulu, kasih minum dulu. Udah. Belum. Ini kan, lo kasih minumnya tutup ini. Bilang gini aja. Sekali. Nanti kalau udah siap minum, baru kita mulai ya. Bu, Ibu bisa ikutin instruksi dari saya. Ini kita minum dulu itu. Ya. Ya. Sudah, 1, 2, 3. Ibu sebelumnya sini dulu ya Bu. Ini tadi Kak. Terus gimana? Kemudian kita mulai ya Bu. Ibu bisa ikutin instruksi dari saya. Bu. Nah, ini kalau Ibu kayak Jangan panjang. gak aja ya. Dikit ini mah. Baik Ibu, sebelumnya posisinya Ibu bisa Ya. duduk
Baik Ibu, tindakannya bisa saya mulai. Sebelumnya saya akan menjelaskan dulu ya Bu ya caranya teknik relaksasi napas dalam dan juga batuk efektif. Nah yang pertama itu Ibu bisa tarik napas dari hidung ya Bu ya, tapi mulutnya harus tertutup ya Bu ya. Ibu tarik napas dari hidung selama 1-3 detik. Setelah itu ditahan selama 1-3 detik juga, lalu setelah itu dihembuskan ya Bu ya. Nah, Ibu bisa melakukannya selama 3 kali. Nanti yang ketiganya ketika ingin menghembuskan napasnya, Ibu bisa langsung batukan saja ya Bu ya, agar dahaknya bisa keluar juga ya Bu ya. Ibu bisa ikuti instruksi dari saya. Ibu bisa tarik napas dulu. Ditahan 1-2-3, dihembuskan Ibu. Sekali lagi Ibu, tarik napas Ibu. 1-2-3, ditahan. 1-2-3, dihembuskan. Nanti yang ketiga langsung dibatukin ya Bu ya. Tarik napas Ibu. 1-2-3, ditahan. 1-2-3, batukan Ibu. Baik, sudah ya Bu ya. Kalau begitu saya izin untuk merapikan alat terlebih dahulu ya Bu ya. Permisi Ibu. Oh, betul turun. Si Awa mana lagi Awa? Baik Ibu, kalau begitu saya juga izin untuk melepas alat pelindung diri terlebih dahulu ya Bu ya. Ibu sebelumnya posisinya mau duduk saja atau berbaring lagi? Berbaring lagi? Nah, baik Ibu, saya bantu ya Bu ya. Baik Ibu, tindakannya sudah selesai. Ibu gimana perasaannya? Udah nggak gatel lagi ya Bu ya? Ibu juga udah merasa lebih nyaman ya Bu ya? Kalau begitu saya permisi untuk kembali ke ruangan ya Bu. Kalau Ibu membutuhkan bantuan saya lagi, Ibu bisa panggil saya di ruang keperawatan atau Ibu bisa memencet bel yang ada di samping tempat tidur Ibu ya Bu ya. Kalau gitu saya permisi ya Bu. Si Rosalit mana? Bukan, belum nyampe ulang. Saya sudah selesai melakukan relaksasi napas dalam dan batuk efektif kepada Nyonya R yang berusia 25 tahun. Saya lihat pasien sudah bisa bernapas dengan lega dan pasien juga sudah bisa mengeluarkan dahaknya. Pasien juga mengatakan sudah merasa lebih nyaman dan pasien mengatakan sudah tidak merasa gatal lagi pada area tenggorokannya. Sekian dan terima kasih.